إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muhtaram o mukarram Tafsirul Quranil Karimor cék mocáyik ókkol o dustó ahbab ókkol o tamam samiin báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya añí onorár muúntun Sura Ale Imranor tarjama loiyóre házir óiyi. Allahu tabaraka wa taala ye zodi toufik dile, onorár muúntun ze ayattún telawot gorá giyé, Sura Ale Imranor e ayattúnor tarjama ar muktasar mofhumor boyan goríbolla erada gorír, zodi Allah subhanahu wa taala ye toufik de dóti gile. Toban onorár muúntun ehón Suratu Ale Imranor ze ayattún telawot gorá giyé, foila cúrur mazé añára e ayat biyagúnor lofzi tarjamare sai. Allah subhanahu wa taala ye formadde foila cúrur ayat zibá asé, ayat íbar mazé Alif Lam Mim. Alif Lam Mim iínoré mufassirin hozorot ókkole hurufe mukattoat buli hoiyé, iínor maána motolob sirif Allah subhanahu wa taalattún zana asé de. Dui nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah tabaraka wa taala óilde uba, ze Allah tabaraka wa taala baade honó mabude hók nái, sirif mabude hók Allah subhanahu wa taala. Al Hayyul Qayyum, zibá hámica zinda tákoya ar hámica kayem tákoya. Tin nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, نزل عليك الكتاب بالحق. Ze Allah subhanahu wa taala ye, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuáñr uore kitabore nazil goijjé hókkor sáñte. مصدقا لما بين يديه. Ze kitabe yar agor kitab ókkolore tosdik gorér. وأنزل التوراة والإنجيل. Ar Allah subhanahu wa taala ye Tourat edde ar Injilore nazil goijjé. Yar baade Allah subhanahu wa taala ye sair nombor ayator mazé formadde, من قبل, Kuranor age, Tourat edde Injilore Allah ye nazil goijjé de Kuranor age. هدى للناس, manúic ókkolor hedayetolla. وأنزل الفرقان, ar Allah subhanahu wa taala ye Furkanore nazil goijjé. إن الذين كفروا بآيات الله, yakinan ó manúic ókkol zetará Allar ayat ókkolor sáñte kufuri goré, لهم عذاب شديد, tarálla buliyóre sókto azab, والله عزيز ذو انتقام, ar Allah subhanahu wa taala hámica galeb tákoya ar bodola loya. Fañs nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Yakinan Allah subhanahu wa taalar uore tamam asman ókkolor mazé edde ar zominor mazé honó ciz luwaiya nái, cúpaiya nái. Só nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Allah subhanahu wa taala tuáñrar surot ókkolore Allah ye zindilla saá indilla bana tuáñrar maa ókkolor feçor bútore. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah subhanahu wa taala baade honó mabude hók nái, sirif mabude hók Allah tabaraka wa taala, zibá galeb tákoya ar hékmot wala. Háñt nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, هو الذي أنزل عليك الكتاب. Ó Allah, zibá ye, ai nobi, tuáñr uore kitabore nazil goijjé, منه آيات محكمات. E kitabor bútottún hodún ayat muhkam asé, هن أم الكتاب. Íin óilde wazeh, mozbut, asol ayat ókkol. Íin óilde kitabor asol. وأخر متشابهات. Ar Allah subhanahu wa taala íbaye e kitabor bútottún ar kissú ayat mutashabih nazil goijjé. فأما الذين في قلوبهم زيغ. Ó manúic ókkol zetarár dilor mazé, kolobor mazé therafoni asé, beha asé, فيتبعون ما تشابه منه. Ítara e mutashabih ayat ókkolor fisé lagi táke. ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Lagi táke de kiyólla? Fitna ókkolore tolob goríbolla edde ar mutashabih ayat ókkolor muradore tolob goríbolla. وما يعلم تأويله إلا الله. Halanke Allah subhanahu wa taala baade E mutashabeh ayat ókkolor tawil, inor murad, honókiye no zane, sirif Allah subhanahu wa taala zane de. والراسخون في العلم يقولون آمنا به. Ar pakka mozbut elóm wala ókkole hoóde, añára beggúne Allar tamam ayat ókkolor uore iman aní, كل من عند ربنا. E tamam ayat ókkol ín beggún añárar Porwardegar, añárar Malekor torfóttun. وما يذكر إلا أولو الألباب. Ar nosíha sirif akolmon zetará asé ítara loi faribó, ítara hásil gorí faribó. 8 nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Ó añárar Porwardegar, añáráre tuñí hédayot donor baade añárar dilore, añárar kolbore hédayotottún firai no felaiyó. وهب لنا من لدنك رحمة. Ar añáráre tuáñr torfóttun rahmot ata goró, إنك أنت الوهاب. Yakinan tuñí óilade becá beci doya, becá beci tuñí rahmot ata goróya. 9 nombor ayat zibá asé, ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, ربنا, ó añárar Porwardegar, إنك جامع الناس, yakinan tamam manúic ókkolore joma goróya, ليوم لا ريب فيه, hé din yían, hé din yíanor mazé honó cók nái. إن الله لا يخلف الميعاد, yakinan Allah subhanahu wa taala wada hélafi no goré. Eddúr foijjonto aññí onorár muúntun Sura Ale Imranor 9 nombor ayat, ze ayattún onoráre telawot goijjí, e tamam ayat ókkolor lofzí torjoma onorár muúntun gorá giyé. Añára ehón yar baade e sura ibár mazé ayat hoó asé, ruku hoó asé, ar sura ibá ki mokki, ki modoni, yar baade sura ibár ki fadail ókkol asé, wagaira wagaira, aró sura ibár mazamin ókkol ki, sura ibá loi Suratul Bokora loiyóre ki munasabat asé, ar sura ibáre Allah subhanahu wa taalaye Suratu Ale Imran buli hoiyóre nam rakónor hékmot ki, woja ki, iínor mutallek añára iín onorár muúntun zikir gorá zaibou, incáallah. Kurane Karimor sura ókkolor tortibor mazé sura Ale Imran 3 nombor sura, ar sura ibá modoni. Tamam mufassirin hozrat ókkolor muttafaka koul mutabek sura Ale Imran Modinatul Munawwarar mazé nazil óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makkattún Modina hijrot gorí zonor baade. Sura Ale Imranor mazé ayat asé de 200, ar ruku asé de 20wá. Sura Ale Imran loiyóre yar agor sura Suratul Bokora loiyóre ki ki munasabat asé buli hoilé, foila cúrur munasabat óilde Allah taalaye dunú surare Alif Lam Mim buli hoiyóre cúru goijjé. Suratul Bokorar foila cúrur ayat zibá asé, ayat íbareyó Allah subhanahu wa taalaye Alif Lam Mim buli hoiyóre cúru goijjé. Sura Ale Imranor foila cúrur ayatoreyó Alif Lam Mim buli hoiyóre cúru goijjé. Yar baadeyó Allah subhanahu wa taalaye Suratul Bokorar cúruttún Kurane Karimor ausafore boyan goijjé, ar Kurane Karim ejmali tororore Suratul Bokorar cúruttún nazil óiye de yían Allah subhanahu wa taalaye boyan goijjé Suratul Bokorar mazé. Sura Ale Imranor mazéyó Allah subhanahu wa taalaye Kuranor ausaf ókkolore tofsili Allah subhanahu wa taalaye boyan goijjé. Suratul Bokorar mazé Allah subhanahu wa taalaye jihador hukum ahkam ókkolore ejmali boyan goijjé. Sura Ale Imranor mazé jihador hukum ahkam ókkolore Allah subhanahu wa taalaye tofsili boyan goijjé. Zendilla niki gozuwaye Uhud, endilla gozuwaye Bodor, aró beca beci gozuwa ókkolor ahwalore Allah subhanahu wa taalaye Sura Ale Imranor mazé tofsili boyan goijjé. Suratul Bokorar mazé Allah subhanahu wa taalaye Yuhudi ókkolor ahwalore Allah subhanahu wa taalaye zikir goijjé. Sura Ale Imranor mazé Isai ókkol, Nasara ókkolor ahwalore Allah subhanahu wa taalaye zikir goijjé. Ze Isai ókkolor uggwá jamaat, uggwá wafd Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loiyóre suwala sari goríbolla tará ítara dhoóñr dhoóñr alem ókkolor fúañti Modinatul Munawwarar mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loiyóre dola óibolla buliyóre accíl. Mufassirin hozrat ókkole formadde Sura Ale Imranor foila cúrur ayatottú lotiyóre 83 nombor ayat foijjonto tarár rodor mazé Allah subhanahu wa taalaye nazil goijjé. Aró Sura Ale Imranor mazé Allah subhanahu wa taalaye Mariyam alaihissalatu wassalamor wiladotor mutaallek Allah taalaye zikir goijjé. Ar Hozrot Mariyam alaihissalatu wassalamor rizikor mutaallek Allah subhanahu wa taalaye zikir goijjé. Aró endilla beca beci mucjizat ókkol, ze mucjizat ókkol Allah subhanahu wa taalaye Isa alaihissalatu wassalamore ata goijjíl, e endilla mucjizat ókkolor mutaallek Allah taalaye zikir goijjé. Allar wahdaniyotore Allah subhanahu wa taalaye zikir goijjé. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor nobuwotore kuffar edde mucirikin ókkole jotlaiyé de yían, takzib goijjé de yíanor mutaalleko Allah subhanahu wa taala ye sura Ale Imran or mazé zikir goijjé. Aró din Islam ziyán asé yían Allah subhanahu wa taalar nozdik mokbul de yían Allah subhanahu wa taala ye zikir goijjé. Hozorot Isa alaihissalatu wassalamor cánor mutaallek, nobuwotor mutaallek Allah subhanahu wa taala ye zikir goijjé. Ar ambiya ókkolottún Allah subhanahu wa taala ye misak loil de, e misakor mutaallek ó Allah subhanahu wa taala ye zikir goijjé. Yar baade Mokkaye Mukarrama, yar baade Baitullah, Hánaye Kabar fozilotor mutaallek, ar ummotor mutaallek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotor mutaallek, ar ummotore, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor ummotore tamam sabeka manúic ókkolottuare afdol ummatan wasatan, ummatan wasata buli hoiyé de Allah subhanahu wa taala ye. E ummotor mutaallek ó Allah subhanahu wa taala ye sura Ale Imran or mazé zikir goijjé. Yahudi ókkolor zillot ar ítarar beizzotir mutaallek ó Allah subhanahu wa taala ye zikir goijjé. Jihador foroziyot ar endilla cúdor, ribar hurmot ar endilla aró beca beci cor'i ahkam ókkolor mutaallek, zakat zodi ada no goródde óite gile ki ki saza asé, inor mutaallek ó Allah subhanahu wa taala ye sura Ale Imran or mazé tofsili zikir goijjé. Yar baade yó aró beca beci endilla zikir ókkol Allah subhanahu wa taala ye sura Ale Imran or mazé goijjé. Beci lamba ói zagói de tolla buliyóre muktasor goríyore onorar muttún sura Ale Imran or taaruf boyan gorá giyé. Ar sura ibáre Ale Imran buli hoi nam rakonor wajah tosmiya óilde Allah subhanahu wa taala ye sura Ale Imran or 33 nombor ayatottú lotiyóre Hozorot Imran edde ar íbar aulad ókkolor hándan ar gucthí ókkolor ahwalore Allah taala ye zikir goijjé. Yíanor munasibot loi Allah subhanahu wa taala ye sura ibáre Ale Imran buli hoiyóre nam diyé. Zibáre tasmiyatul kul bi ismil juz buli hoó, ekkán juzor nam loiyóre fura kulore nam don. Imran hoó de íba hondua, mufassirin hozorot ókkole formadde, íbar zomanar mazé, yani Hozorot Imranor zomanar mazé íba uggúa beci muttaki, porhézgar, bála uggúa buzurgo manúic accíl. Baitul Mukaddasor uggúa dhoóñr hádem accíl, Baitul Mukaddasor imam edde ar hótib ó accíl. Hozorot Isa alaihissalatu wassalamor nana ar Mariyam alaihissalatu wassalamor baf accíl. Allaye zodi toufik dile añáráre, zettót mazé añára sura Ale Imranor 33 nombor ayat zettót mazé añára telawot goijjúm, e telawot gorónor baade tofsiror mazé incállah íbar ahwalore tofsilor sáte incállah zikir gorá zaibou. Toi ehón añára yar baade sura Ale Imranor fozilotore sai. Kurane Kerimor hodún am fozilot asé ar hodún hás fozilot asé. Kurane Kerimor ayat ókkolor am fozilotor mutaallek uggúa hádis, ze hádis uwá Tirmizi Córifor mazé asé, 2910 nomboror hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, hádis ibáre Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu ye rewayat gorér. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف." وصححه الألباني. E hádis ibá Tirmizi Córifor uggúa hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó manúic Allar Kuranottú zodi uggúa hórof zodi telawot goijjé dé en óti gile, e manúic íballa bóliyore ekkán neki, ekkán hásana. Taiyib, fottí ekkán hásana, fottí ekkán suwab 10 gunná. والحسنة بعشر أمثالها. Allah subhanahu wa taalaye Kuranor mazé zikir goijjé, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Ekkán zodi neki goille, Allah taalaye e manúic íbar ekkán nekire 10 gunná goríbo buli hoiyé. Tóile ze honókiya zodi Kurane Karimottún uggúa hórof zodi telawot goijjé dé en óti gile manúic íballa 10cán neki. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, añí alif lam mim e tinúa hórof íbare añí uggúa hórof buli añí no hoóir, bolke alif lam mimor mazé tinnúa hórof asé. Alif uggúa hórof, lam uggúa hórof, mim uggúa hórof. Ze honókiya zodi alif lam mimore zodi telawot goijjé dé en óti gile, goiyáke manúic íbaye tinnúa hóroforé telawot goijjé, tóile uggúa hórofor mazé zodi 10cán 10cán neki asé dé en óti gile, tinnúa hórofor mazé 30cán neki. Toi iín óilde Kurane Karimor hodún am fozilot. على هذا القياس, ze honó manúic Kurane Karimottún zodi uggúa uggúa sofha, uggúa uggúa fisthá, yáto uggúa uggúa ayat telawot goijjé dé óti gile, Allah taalaye uggúa uggúa ayator mazé beca beci suwab ókkol, neki ókkol raikké. Uggúa uggúa hórofor mazé zodi Allaye 10cán 10cán neki dedde óti gile, uggúa uggúa ayator mazé, uggúa uggúa fisthár mazé hodún hodún hórof ókkol asé, házar házar, endilla lak lak hórof ókkol asé. Tóile Kurane Karim telawot gorónor mazé beca beci suwab ar endilla neki ókkol Allah subhanahu wa taalaye raikké. Aró zodi Kurane Karimore buzi buziyore, maana motolob buzi buzi, Endilla torjoma gorí gorí zodi telawot goille aró Allah subhanahu wa taalaye beca beci niyamot ókkol endilla manúic ókkolólla buliyóre ahérator mazé beca beci endilla bocárot ókkol raikké. Onorár muúntun muktasor goríyore Kurane Kerimor ayat ókkolor am fozilotor mutallek boyan goijjí muktasor goríyore. Añára ehón Sura Ale Imranor hás fozilotor sai. Beca beci Sura Ale Imranor de Suratul Bakarar fozilot ókkol aiccé hádis ókkolor mazé. Añí muktasor goríyore onorár muúntun Sura Ale Imranor fozilotor mutallek uggúa hádis onorár muúntun añí pec gorír. Hádis ibá Muslim Córifor hádis, hádisor nombor óilde 805 nombor hádis. Hádis ibáre Hozorot Nawwas ibn Sam'an rodiyallahu taala anhu hoiyá rewayat gorér. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به، تقدم سورة البقرة وآل عمران، وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أمثال ما نسيتهن بعد، قال: كأنهما غمامتان أو ظلتان سوداوان بينهما شرق، أو كأنهما حزقان من طير صواف تحاجان عن صاحبهما. Hádis ibár muktasor mofhum óilde ki buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, kiyamotor din Allah subhanahu wa taalaye Kuranor edde, Kuran mozin amol gorí ókkolore Allah subhanahu wa taalaye kiyamotor maçor mazé házir goríbo. Ahale Kuranore házir goríbar age Sura Ale Imran edde Suratul Bakara Allah subhanahu wa taalar hañsé age lótiyore aiyóre házir óiyore tákibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Sura Ale Imran edde Suratul Bakarar tinnán mesal diyóre boyan goijjé. Foila cúrur mazé hoódde Sura Ale Imran edde Suratul Bakara, Sura Ale Imran edde Suratul Bakara telawot goijjé de manúic ókkolólla buliyóre kiyamotor din diyan miyóla cokolor mazé aiyóre óttun sába di tákibo. Yáto diyan endilla sába, ze sábar mazé foór asé, endilla sába boniyóre tákibo. Yáto duwá dhoóñr dhoóñr faikór zak boniyóre óttu aiyóre, matár óttun aiyóre sába di tákibo. E Sura Ale Imran edde Suratul Bakara Allah subhanahu wa taalar hañsé sofaric goríbo manúic ókkol ínolla. Yahá tok ke Allar loiyóre, Allattún sofaric goríyore manúic ókkol ínore jahannamottún, zodi ítara jahannamor mustahek óiye de óile, tarare jahannamottún basaiyóre jonnotor mazé gola dibo. Aró e sura ókkol ínor beca beci fozilot ókkol hádisor mazé aiccé, añí onorár muúntu muktasor goríyore e uggúa e hádis ibá onorár muúntu añí boyan goijjí. Allah subhanahu wa taalaye añára beggúnore e Kuran mozin amol goríbolla beggúnore toufik ata gorouk.